Naame Mkristo bosamame. Derga dila kushodat kalumana. Idese saya Kristo yomala. Haisuna nga kushuriki fagosuma. Ide sauro akaki diki. Ollen kibbu derga dila kushodata kalungamma. Annaur kida. Idese saya kitab kedusankin minta shep kusumbare. Alemat shebnal sattenki ashik shebnal kusimetana. Minta shek kusum satte. Alemat tellankimu ashik shebnal baritana. Hara haidina. Andinga akesse. Lida olla nga sani bubia kidditi lasuna. Kokidan dana kitena. Kwekisha bubien kimmu gati tikshamasi ontin faude okumalle kusake. Kokidia kwen kimmu angudo kshake. Dittatamu koshere bubie okumallena. Lugusesina malkutumu oda naura kisabina. Ashi kodat data tamakontina. Utakoina tana abren kobinina. Agare okshikishoki akenke. Amewa so mukimaudama aurangasi na kobinkinano. Andinga gudurtasi na intino. Andinga hedik shamasi olya erere lagala. Boba kutuki lattema alattende kitauke. Unuta kolira mulima nasi kokidana gatana inamme. Unu ila mulima nadatello kana koshimme. Ide unuta wenkaki nadatana koshimme. Kwe olatte kobayima. Tagamana haidana kina mukwa. Unusi kitabima ello kana koshimme. Kimena kasakameki nafinende kantimme. Unu ba dingesi ikake. Haidingesi na uliala kaleke. Ditta kime andinga akurukishono koya mendena. Haisumendena katuka keleke. Mangelinge sabbatasi kosheshike. Koninge bagane sabbatasi koyake. Kime haidiyammu kanabuke. Lebiyemmu kakkodime kasake. Bubinge salan kosama garmende salan kasaki. Tabilingi doka gadike. Ide andinga kime kaitena kuroma bubia unusi kishoke. Tagamandikite mana abanyammu aurittanosse. Otena si kogamma garmende. Kimi kufchum garmende wisse. Ditta urello kana udamme. Koniitta kobinki alano dukosoke. Oyafamun wagotana okike. Unusila wankishomello kana koshimme. Agaringe mangele sabbatasi koyafanke. Wainiye gommo wagankimu olenkorke. Imin babaello kana inamme. Udiyaurala ngerana ingeramme. Balyanga baya aminette kokeleke. Ditta aburena bulala kabrinke. Andinga akesse. Haidambu bikitenasi aba eneke. Balya mangele koneneki koma fitetandea. Sabbatasi unu isho noma intinga. Fana kegera sigosuna lawangana unumuti lanana. Anda haisumukurammu gogodi kitena. Yoka si haisutto mana ibinina. Abisika suduma olla ngalaloma faude oitenda da kuroma nafse. Koni fogaden kimmu akko ibishe kinoreke. Unu woini goddasi hed yokammu balat kishoke. Baya komini mette kokeleke. Faude mangela nafse. Mangeline si nalon kishogose. Sabbatasi unusi waga kokitina nasomu. Gudurtana kokitan dana koina mke agasala. Kokidina kishana. Ama annandinga ura. Annasi aftatamu kasro. Aniwani kana shirmakasana nilokidapun. Amen. Kakshodi o Yesu Kristo andanga. O annanga derga dirarke sonkuloma. Aine aba ani attan nasatu unke. Haide tabira amara nasati nakshodi nasi. Ana mari kedusa enatais momatagada si. Urfangala haidene deana. Mangela ngebu bie shaudana. Mangele kuibana kutukaso. Ide mangel nakshina muninnim kondorana kutukaso. Amen. Wawa kialnoksima kide akedusaksha.
Manno deo kiana kalla nagalan hede oksha. Attemma namelanga darikaso. Ame sasri bomesmawi mukalla inan fugadang iskawi. Mamjala awimeki babu biankin kafru. Aisisi manno de nga gudurtana lelidana engo kamati mata. Amen. Nashodiko Marianna konderwada nenatikoske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusa naninga tumuna belang fanakalana. Ame ede mangel nesi kushodi kaso. Amen. Iwasini kasina shirma kedusa sina lenda lenesu. Ashi kalla tumuna di mana kumriteresu. Amen. Wandanga ame boda. O Yesu afuranga mesai boda. Wananga kedusa Maria. Torina ke urfala. Yesu lebe kinne kaso. Tante kena Yesus Kristus si atia kumoma. O Yesu andanga enokasi gajo mashodike. Derga delamu nagani besa masi. Tante kena mala pilatoni Yesus Kristus andinga si atia kumosuma lawadi. O andanga bale hakumumme mangela ngedea. Mina bayama mangel minama ibakayamu shauniki. Nakko ibani henekima. Ina shuku balankin afuru. Wawa kian noksima kidea kedusaksha. Manno deo kian kanna lagalan hede oksha. Atema na melanga dari kaso. Ame sasri bomesimawi mkalla inan fugadang iskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafru. Aishisi manno de nga gudurtana leletana engo kamdi mata. Amen. Nashodiko Marianna konderwada nenatikoske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusa naninga tumuna belang fanakalana. Ame ede mangel nesi kushodi kaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusasina lenda lenesu. Ashi kalla tumuna di mana kumriteresu. Amen. Wandanga ame boda. O Yesu afuranga mesai boda. Gergade lala. Yesu sinantike. Koko biaku turke. Garmiye aksana. Tanta barma Yesus Kristus si darga dela sekitia sikudur kusoma. O Yesu andang enokasi gajo mashodike. Derga delamu nagani besa masi. Tanta barma la Yesus Kristus andinga golgo chile patat kikina si sekitia si darga dela kudur kusoma lawadi. O Yesus Kristus andanga. Haidela ma kubesang wasikshano. Ena gogodo kamlam ni binnikki shongon ni shoki sekitia si nitor nikkedea. O andanga o afuranga. Absina gudurtea kondorea wadkasomu. Kusuluma ngasi abana inatte haina. Wawa kian noksima kidea kedusaksha. Manno deo kian kanna nagalan hede oksha. Attema na melanga darkaso. Ame sasri bomesmawi mukalla enan fugadang iskawi. Mamjala awimeki babu biankin kafru. Aishisi manno de nga gudurtana liritana engo kamadi mata. Amen. Nashodiko Marianna konderwada nenatikoske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusa naninga tumuna balang fanakalana. Ame de mangel nesi kushodi kaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusasina lenda lenesu. Ashi kalla tumuna di mana kumriteresu. Amen. Wandanga ame boda. O Yesu afuranga mesai boda. Yesu dam shutoso. Anata shanake. Mangele kiranki. Aini ya mabishke. Tanta satta Yesus Kristo minde ekkeno koyama. O Yesu andanga enokasi gajo mashodike. Derga delamu nagani besa masi.
Tanta satta mala Yesus Kristo andinga Golgota tabilala mindekke na koyama lawadi. O Yesus Kristo andanga Golgota tabilala no koyama ma aba mangelala koyama sama. Ena wo afuranga kondore kasomo di mamangel minankin batan nasagona. Wawa kialok sima kide ake dusaksha. Manno deyo kiana kalla nagalan hede oksha. Atema na melanga dari kaso. Ame sasri wa mesimawi mukalla enan fugadang iskawi. Mamjala awi meki babu biankin kafru. Aishisi manno denga gudurtana leletana engo kamati mata. Amen. Nasho diko Maria na kondorwada ninatte koske. Darkele noksho dina kasekshi yesu nasho dina. O Maria kedusan naningat muna belang fankalana. Ame demangel nesi kusoda kusodi kaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusasina lenda lelesu. Ashi kalla tumuna di mana kumrita lesu. Amen. Wandanga ame saiboda. O Yesu afuranga mesai boda. Oinab masamame. Ella buka saki. Yesus ikasaru. Seluma manama. Tanta salla Yesus Kristo ining mari solatte milema. O Yesu andang enokasi gajo mashodike. Derga dalamu nagani besamasi. Tanta salla mala Yesus Kristo andinga haidi tabilala ining mari solatte milema lawadi. O Yesus Kristo andanga haide tabilala iningattime kulem kukala. Abana haidangala tagamang bubiala anang mari solatte malayin kimini. Unawalo nasi, unadadi nasi, nakoyamala unuka abonasi. Wawa kianok sima kide ake dusaksha. Manno deyo kiana kalla nagalan hede oksha. Attema na melanga dari kaso. Ame sasri bom mesimawi mukalla enan fugadang iskawi. Mamjala awi meki babu biangkin kafru. Aishisi manno denga gudurtana leletana engokam madimata. Amen. Nasho diko Maria na kondorwada ninatte koske. Darkele noksho dina kasekshi yesu nasho dina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fankalana. Ame demangel nesi kusoda kaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusasina lenda lelesu. Ashi kalla tumuna di mana kumrita lesu. Amen. Wandanga ame saiboda. O Yesu afuranga mesai boda. Ulaga nena. Anesia shodi. Gajongo makema. Aniala masaki. Tanta kusuma tireneoni Yesu Kristo kidadima. O Yesu andanga enokasi gajo mashodike. Derga dalamu nagani besamasi. Tanta kusuma mala tireneoni Yesu Kristo andin kidadiki derga delaki din kishoma lawadi. O Yesu Kristo andanga. Aideala tagameala adadani timukukala. Amena tamana ngasanna ikamuna. Ulfaan kushi damona lagala dade masaki. Derga deranga namaki dima badeoka masagama. Wawa kianok sima kide ake dusaksha. Manno deyo kiana kalla nagalan hede oksha. Attema na melanga dari kaso. Ame sasri bombe simawi mukalla enan fugadang iskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafru. Aishisi manno denga gudurtana leledana engokam madimata. Amen. Nasho diko Maria na kondorwada ninatte koske. Darkele noksho dina kasekshi yesu nasho dina. O Maria kedusan naninga tumuna belang fankalana. Ame demangel nesi kusoda kaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusasina lenda lelesu. Ashi kalla tumuna di mana kumrita lesu. Amen. Wandanga ame saiboda.
O Yesu afuranga mesai boda. Getsemanela andinganda haiske bala shomanala anda kotingrike abae onusi oliki obino oliye owiki onaji sananke oliye owiki olaji sananke. Tanta kuntalla Veronikani Yesu Kristo gadiba tukankoroma. O Yesu andanga enokasi gajomma shodike. Derga delamu lagani besa masi. Tanta kuntalla mala darkella Veronika da kailitta Yesu Kristo andingasi gadibi anke haidatin korno gadibi saura mandilo likinikshoma lawadi. O Yesu Kristo andanga ena Veronika si mandili yala gadibi saur ninishom kokala. Absina sameyana haidana urfangal kinnika somo. Tagamangala haidena kaiki abanyanaike. Wawa kianoksima kidea kedusaksha. Manno deo kiala kalla nagalan hedeoksha. Attemana melanga darikaso. Ame sasribo mesimawi mkalla enan fugadang iskawi. Mamjala meki babu biankin kafru. Aishisi manno denga gudurtana leledana engoka madi mata. Amen. Na shodiko Maria anna kondarwada anne natte koske. Darkele noksho dina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusan neninga tumona bulang fanakalana. Ame mangel nesi kushoda kaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusasina lenda lelesu. Ashi kalla tumona di mana kumrit leresu. Amen. Wandanga ame boda. O Yesu afuranga mesai boda. Golgota ayata dergade la kiki abae onusi oliki doronke ulyanki kokoba uturke lana laga ke mangele sida buanda haiske laga ke mangele sida buanda haiske. Tanta kuntubara Yesu Kristo mindabaram koyama. O Yesu andang enokasi gajomma shodike. Derga delamu lagani besa masi. Tanta kuntubara mala Yesu Kristo andinga golgo tabilala mindabaram koyama lawadi. O Yesu Kristo andanga mangela ngigitik shiki lagas keki kifalkima. Kondure kasomu mangela mu haidibadasi haidimatfima someki minang maidamu urfiasi gogo dumaso. Wawa kianoksima kidea kedusaksha. Manno deo kiana kalla nagalan hedeoksha. Attemana melanga darikaso. Ame sasribo mesmayu mukalla enan fugadang iskawi. Mamjala awimeki babu biankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana leledana engoka madi mata. Amen. Na shodiko Maria anna kondarwada anne natte koske. Darkele noksho dina kasek Yesu na shodina. O Maria kedusan neninga tumuna balang fanakalana. Ame demangel nesi kushoda kaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusasina lenda lelesu. Ashi kalla tumuna di mana kumrit leresu. Amen. Wandanga ame boda. O Yesu furanga mesai boda. Ikia maidoa ila kiskoke afuru nasida nyakisha koweke bala kishmasi
ite kola kasono mangelen kina akoi bishe kasake mangelen kina akoi bishe kasake. Tanta cosata Yesu Kristo imbuko inimbuko somo darkete kolema. O Yesu andanga enokasi gajo mashodike. Derga de la mula gani pesa masi. Tanta cosata mala Yesu Kristo andinga Yerusalem darke unusiko inimbuko sono iwaloma lawdi. O Yesu Kristo andanga enesiugunki doronki bale kontine hengumma ya gisala. Darke entiki oinimbike som kokala. Enokas dagamikima amesi mangelange amani kiba kayamu. Shaumuki imbabi maturuna kondora kaso. Wawa kianoksima kidea kidusaksha. Manno deyo kuyalakala nagalan hedeoksha. Atema namelanga dar kaso. Amesa sribon mesma yukalla enan fugadang iskawi. Mamjala wimeki bagu biankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana lelitana engo kamadi mata. Amen. Na shodiko Marianna kondorwada ninatte koske. Darkeli nok shodina kasekshi Yesu na shodina. O Maria kedusan neninga tumuna balang fankalana. Ame demangel nesi kushodi kaso. Amen. Iwasina ikasina shirmake dusasina lenda lelesu. Ashi kalla tumuna di mana kumrita leresu. Amen. Wandanga ame boda. O Yesu afuranga mesai boda. Elohe, Elohe, lama sabatani. O kodano dano, mema kegesike. Enata no mala, antiki akasi. Ai foganano. Abayani shano, ay foganano, abayani shano. Tantelli dauda Yesu Kristo mintasat koyama. O Yesu andanga enokasi gajo mashodike. Derga de lamu nagani besamasi. Tantelli dauda amla Yesu Kristo andinga derga de la taginkiano. Mindasat koyama lawadi. O Yesu Kristo andanga. Ame mangela la ajit kominanga. Mindasatta koyal kekino matakima. Mangel minankin lakamana si adadang enokama. Enoka binkanago. Enoka tito. Gudurti amu kondori amu. Wawa kianoksima kidea kedusaksha. Manno deyo kuyalakala nagalan hedeoksha. Attema namelanga darkaso. Ame sasribo mesi mawi mkalla enan fugadang iskawi. Mamjala wimeki babu biankin kafru. Aishisi manno denga gudurtana lelitana engo kamadi mata. Amen. Na shodiko Marianna kondorwada ninatte koske. Darkele nok shodina kasekshi Yesu na shodina. O Maria kedusan neninga tumuna balang fankalana. Ame demangel nesi kushoda kaso. Amen. Iwasina ikasina shirmake dusasina lenda lelesu. Ashi kalla tumuna di mana kumrita leresu. Amen. Wandanga ame boda. O Yesu afuranga mesai boda. Gajonana ananding asi. Gajonana ane nagiwasi. Gajonana Oska mamokasi. Gajonana angkatino kasi. Tanta kolakada Yesu Kristo si sesiye kowetiki mala kogesima. O Yesu andange no kasi gajo mashodike. Derga de lamu nagani bersamasi.
Tanta kulakada mala Yesus Kristus dinga si sesi kuwetiki nebita malat te burenki ogesima lawadi. O Yesus Kristus danga. Ajjenne bubiye ke kala abaye nisi ugunga kewetiki saridana haidana kesomula amena awana ngmangela muna ema nitto komina muna haidan bubiya masokima wandanga kondure danno mkasomu balangata kusrada mangelankin maluta Wawa kial nuksima kide akidu saksha. Manno deyo kial kalla lagalan hede oksha. attemma na melanga dari kaso ame sasri gombe smawi mukalla inan fugadani iskawi mamjala awimeki babu biankin kafru aishisi manno denga gudurtana leltana engoka madimata amen. Nashodiko Marianna kontorwada anne natte koske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. Ko Maria kedusa naninga tumuna palang panakalana ame demangelne si kushodi kaso amen. Iwasina ikasina shirma kedusa sina lenda lenesu. Ashi kalla tumuna di mana kumritere resu amen. Wandanga ame saiboda. O Yesu afranga mesai boda. La la anna Shiva Bhamana Ai Kishayana Shos Koiteniva Kwa Shiva Babu Shos Koiteniva Ide Gudur Tabu Shos Koiteniva. Tanto shebnali ella Yesus Kristus si derga delasi masumaremu tomma. O Yesu andanga enoka si gajo mashodike. Derga delamu lagani besamasi. Tanto shebnali ella mala Yesus Kristus andinga si derga delasi masumaremu tomma lawadi. O Yesus Kristus andanga. Kokobea konyankinna mindankinna shilla sumoma. Shuka ngasi shilla ikusuluma kasomo. Di mangel takit goma. Enesi makshiki derga delala makito maningasi. Wawa kial nuksima kide akidu saksha. Manno deyo kial kalla lagalan hede oksha. Attemma na melanga dari kaso. Ame sasribo mesmawi mkalla enan fugadang iskawi. Mamjala awi meki babu biankin kafru. Aishisi manno denga. Gudurtana leledana ingoka madimata. Amen. Nashodiko Marianna kontorwada anne natte koske. Darkele nokshodina kasek Yesu nashodina. O Maria kedusa naninga timuna balang fanakalana. Ame demangelne si kushoda kushodi kaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusa sina lenda lenesu. Ashi kalla timuna di mana kumrita leresu. Amen. Wandanga ame saiboda. O Yesu afranga mesai boda. Komya nantima kala fitano nasana okolonake tagamangana aini yamyoke aska mamasi komakasuki. Tanto shebna la barma Yesus Kristo derga dira baddasi kibilema. O Yesu andang enokasi gajo mashodike. Derga delamu lagani besamasi. Tanto shebna la barma mala Yesus Kristo andinga derga dira baddas kibilema dawadi. O Yesus Kristo andanga. Ena ameka furuna si kokubeku binu turkini balkima. Ame si balaya ummiyoka ishameki. Shuka ngasamania wena godda talala isha. Gogo de godda
mangeelitti goddaa shaakaaso. Wawa kian noksima kidea kedusaksha. Manno deo kuyala kalla lagaran hedeoksha. Attemaan ameelaangaa darkaaso. Ame sasriibon meesimaayii mukalla inaan fugaadhaan iskaawi. Mamjaalaa wimeeki baabuu biyankiin kaafuru. Aishisi manno denga gudurtaana leelitaana engoo kammadiimaata. Amen. Nasho digo Marianna kondorwada ninatte koske. Darkele noksho dina kasekshi Yesu nasho dina. O Maria kedusaan naninga tumuna balang panikaalana. Ame demangeelneesi kushoodi kaaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusasina lenda lelesu. Ashii kallaa tumuna diimaana kumritta leelesu. Amen. Waan daanga ame saayibooda. O Yesu afuranga mesai boda. Mindantimu ana sanggata kotingiranga bubya kitake koni yebu ingata weske ibalki waina goda kasoke. Tanti shebna ala satta Yesu Kristosi darga delankin kolema. O Yesu andang inokasi gajomma shodike. Derga delamu lagani besamasi. Tanti shebna ala asatta mala Yesu Kristo andingasi darga delankin oliki in mari sola kafalasi kofalema lawadi. Wo anang mari kedusa. Wo anang nishima. Yesu Kriste ka kobesang sanati lasuno. Darga delankin oliki kafaleasi kufalkema. Afuranga baliyamu ko itikasum kondoroma muna. Haidi gudur tamuna dagad kasomu. Ulata mangela mu afuranga si balata makshimatime. Enesina haida makshima somei. Wawa kuya noksima kidea kedusaksha. Manno deo kuyala kalla lagalan hedeoksha. Attema na melanga darkaso. Ame sasribo mesmaim kalla enan fugadang iskawi. Mamjala awimeki babu biyankin kafuru. Aishisi manno denga gudurtana leledana ingo kammadi mata. Amen. Nasho diko Marianna kondorwada ninatte koske. Darkele noksho dina kasekshi Yesu nasho dina. O Maria kedusan naninga tumuna balang panakalana. Ame demangelnesi kushoda kaso. Amen. Iwasina ikasina shirma kedusasina lenda lelesu. Ashii kalla tumuna di mana kumritta leelesu. Amen. Waan daanga ame saiboda. O Yesu afuranga mesai boda. Uno kandita koda nainame uno amemende ela nainame urfanga shauda bubya kitake ta Yesu malam ainya mabishke. Tanto shebna ala salla Yesu Kristo andingasi na bulan kutuki kabrema. O Yesu andangi nokasi gajo mashodike. Derga delamu lagani besamasi. Tanto shebna ala salla mala Yesu Kristo andingasi na bulan kutuki kabrema lawadi. O Yesu Kristo andanga. Yukea anniwa kuna lutuno ulea na bulan kutuki kabrem kokala. Ena shuka ngalukuluki goda. Ide na bulaniwi mkokala amesi ala meki di ngoka mele goda. Ashik kuyata malomu saladit godi nata. Wawa kuya noksima kidea kedusaksha. Manno deo kuyala kalla lagalan hedeoksha. Attema na melanga darkaso. Ame sasribo mesmawi mkalla enan fugadang iskawi.
Mamjala wimeki babu biangking kafru. Aishisi manno denga gudurtana leledana engo kamadi mata. Amen. Nashod ko Marianna kondarwada anni nattukoske. Darkele nokshodina kasekshi Yesuna shodina. O Maria kedusan naninga temuna belang panakalana. Ameda mangelne si kushoda kaso. Amen. Iwasina ikasina shirmakedu sarsina lendalelesu. Ashi kalla temuna di mana kumrita leresu. Amen. Wandanga amesai boda. O Yesu afranga mesai boda. Gajonana Anandingasi Gajonana Anena kiwasi Gajonana Uska mamukasi Gajonana Angkatino kasi. Tanta shebna la kusuma Yesu Kristo balanki weni fesuma. O Yesu andang enokasi gajo mashodike. Derga delamu lagani besa masi. Tanta shebna la kusuma la Yesu Kristo andinga balanki weni fesuma la wadi. O annawa kedusa. Ena ektabala si kibetike filemamu. Wen godari titabila weken kasokima. Amesi nene tame kafegda. Wen godalele data Kristotte femana sabatasi. Unudadi ma wainosi manongo sumoma. Amen. Wawa kianoksima kidea kedusaksha. Manno deyo kianakala lagalan hedeoksha. Attemana melanga data kaso. Ame sasribo mesimawi mkalla inan fugadang eskawi. Mamjala wimeki babu biangking kafru. Aishisi manno denga gudurtana leletana. Engo kamadi mata. Amen. Nashod ko Marianna kondarwada anni nattukoske. Darkele nokshodina kasekshi Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna balang panakalana. Amede mangelne si kushodi kaso. Amen. Iwasina ikasina shirmakedu sarsina lendalelesu. Ashi kalla tumuna di mana kumrita leresu. Amen. Wan danga mesai boda. O Yesu afranga mesai boda. Wananga kedusa Maria. Dorina ke orfangana. Yesu lebe kinne kasu. Mangele afurankin ko ibisika itena si kiwa kedus papa hesi la usumoma kakshodi. Wawa kia noksima kidea kedusaksha. Manno deo kia lakalla lagalan hedeoksha. Attemana melanga darakaso. Ame sasribo mesma imkalla enan fogadang isikawi. Mamjala wimeki babu biangking kafru. Aishisi manno denga kudurtana leledana engo kamadi mata. Amen. Nashod ko Marianna kondarwada anni nattukoske. Darkele nokshodina kasekshi Yesu nashodina. O Maria kedusan naninga tumuna balang panakalana. Amede mangelne si kushodi kaso. Amen. Iwasina ikasina shirmakedu sarsina lendalelesu. Ashi kalla tumuna di mana kumrita leresu. Amen. O Yesu andang enokasi dagamke. Dagadang mene nitikiddi. Anandinga emetiksha. Enatenksha. Kakshodi. Wan nandanga. Ena ekkelogum kukubamu derga dila wasama nishodiki nusulluma mkalla. Enokas dagamkema afurang badala derga deli namki kabengumai. Enankinda dibubi koite. Ide selasi gogo de god komrit koitena baso tani kisho. O Yesu Kristo andanga. Attumuna balang fanakalana. Enang mari sola haideala urfiasi. Kungad masil lefosumoma. Di mo kane attam kishaki dagang kaso. Enokas dagamkema. Amen. Iwana ikkana shirmakedusana annellok shoda baddeasi inkale gosu. Amen.
Yesus Kristus andin kasro. Dim kasro.